Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita sambung kuliah kita. Yang lepas video yang lepas kita dah bincangkan tentang apa kelebihan ataupun benda yang kita perlu buat ketika bila kita berselawat Nabi Muhammad SAW. Kita kena tambahkan selawat kita supaya apa? Supaya Nabi SAW kenal kita di akhirat nanti. Kan? Nabi dah kata, aku mengenali umatku melalui apa? Melalui bilangan ataupun jumlah banyaknya kita selawat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita sambung insya-Allah muka surat 34 dalam kitab Buka Syafaat Qulub Menyikap Hati Menyembah Pilih Ilahi, dalam bab mahabbah tadi, insya-Allah muka surat 34. Allah berfirman, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Maksud dia, katakanlah wahai Muhammad, jika benar kamu mengasihi Allah, maka ikutlah aku. Surah Al-Imran ayat 31. Ayat ini turunkan ketika Nabi Muhammad SAW mengajak Ka'ab ibnu Al-Ashraf dan sahabat-sahabatnya masuk Islam. Mereka berkata, kami berada dalam kedudukan sebagai anak-anak Allah dan kami sangat mencintai Allah. Lalu Allah berfirman kepada Nabi-Nya, katakanlah wahai Muhammad, jika benar kamu mengasihi Allah, maka ikutlah daku. Nescaya Allah mengasihi kamu serta mengampunkan dosa-dosa kamu, dan ingatlah Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Ini ayat ini diturunkan ketika Nabi Muhammad SAW mengajak seorang sahabat iaitu Ka'ab ibn Al-Ashraf dan sahabat-sahabatnya kan untuk masuk dalam Islam kan. Okey. Seterusnya kecintaan orang-orang mukmin kepada Allah Taala adalah mereka mematuhi perintahnya, mengutamakan ketaatan kepadanya dan mencari keridhaannya. Sedangkan kecintaan Allah SWT kepada orang-orang mukmin adalah memuji mereka serta memberikan pahala, keampunan, kenikmatan, rahmat, pemeliharaan dan taufik kepada mereka. Kita tengok yang tadi kan, kecintaan orang-orang mukmin kepada Allah adalah mereka mematuhi perintahnya. Orang mukmin tanda kita cinta kepada Allah Ta'ala, yang pertama, kita patuh pada perintah Allah SWT kan? Buat apa yang disuruh, tinggal apa yang dilarang. Itu tanda yang pertama. Yang kedua mengutamakan ketaatan kepadanya. Kita utamakan ketaatan kita kepada Allah Ta'ala. Utamakan ketaatan ni yang kadang-kadang orang kata sekarang ni lebihkan dunia pula dengan Allah Ta'ala. Sekarang ni tuan-tuan kan, zaman sekarang ni macam-macam. Cerita pasal pandemik, cerita pasal wabak kan. Kita kena kuatkan kita punya keyakinan kepada Allah SWT. Hanya Allah yang penyembuh kan? Hanya Allah yang penyembuh. Makanlah macam mana baik pun baik kan. SOP pun kita jaga insya-Allah. Doa yang kita mohon pada Allah Ta'ala tu, itu yang kita boleh harapkan insya-Allah. Allah akan turunkan perubatan, turunkan ubat pada setiap penyakit. Sebab apa? Dalam dunia ni tuan-tuan, bondo penyakit ni dia akan keluar kan? Dia keluar ubat dulu. Contohnya apa? Pokok tobu kan. Pokok tobu ni, kalau kita tengok pokok tobu ni, yang manis yang mana? Yang bawah apa yang atas? Yang manis yang bawah. Yang atas tu tak berapa manis. Mana ubat? Ubat yang atas tak berapa manis. Macam cili api lah. Yang cili api. Yang pedas yang mana? Yang ujung yang apa, tangkai aku yang apa biji apa ni buah tangkai keluar dulu baru buah Jadi Allah turunkan ubat dulu, baru Allah turunkan penyakit kan. Okey, itu yang kedua. Dan yang ketiga, tanda-tanda kita cinta pada Allah Ta'ala, yang ketiga, mencari keredaannya. Cari redha Allah. Buat amal banyak-banyak, sedekah banyak-banyak, buat dengan ikhlas supaya apa? Supaya Allah redha pada kita insya-Allah kan. Dan seterusnya dalam Al-Ihya Al-Ulumuddin, Imam Al-Ghazali mengatakan, barang siapa yang mengaku 4 padahal bukan 4, berarti ia berdusta. Kita tengok
barang siapa mengaku mencintai syurga tapi tidak mengamalkan ketaatan, ia berdusta. Yang pertama. Yang kedua, barang siapa mengaku cinta pada Nabi Muhammad SAW tapi tidak mencintai para ulama dan para orang miskin, kan, ia berdusta. Yang kedua. Yang ketiga, barang siapa yang takut kepada neraka tetapi tidak meninggalkan kemaksiatan, ia berdusta. Ketiga. Yang keempat, barang siapa yang mengaku cinta kepada Allah tetapi mengeluh terhadap ujian, maka ia juga berdusta. Nah, apa ni Imam Ghazali kata dalam Ihya Ulumuddin, dia kata apa? Empat perkara. Kalau kita tak buat empat ni, kita mengaku kita buat empat tapi tak buat, kita dikira berdusta. Yang pertama tadi apa? Yang pertama, kita mengaku mencintai syurga tapi tidak mengamalkan ketaatan, kita berdusta. Kita nak syurga tapi dalam masa yang sama kita sentiasa buat dosa, sentiasa buat salah, sentiasa buat benda yang tak betul. Tapi kita mengaku kita nak syurga. Macam mana tu? Kita berdusta. Yang kedua, barang siapa mengaku mencintai Nabi Muhammad SAW tetapi tidak mencintai para ulama dan orang-orang miskin, ia berdusta. Kita selawat pada Nabi Muhammad SAW. Kan, kita kata kita cinta pada Nabi Muhammad SAW. Dulu sebelum PKP, setiap kali program Mahabbah Nabi SAW, setiap kali program selawat kita join. Poi mana-mana, poi Melaka berselawat, Negeri Sembilan berselawat, semua kita pergi. Kita mengaku kita cinta pada Nabi Muhammad SAW, tapi dalam masa yang sama kita mencintai para ulama dan kita tidak mencintai orang-orang yang miskin, kita berdusta. Kan, nampak ulama kita kutuk, kan, nampak orang miskin kita hina, kita tak tolong, itu kita berdusta. Kan, malah kita pula mengatakan orang miskin dia menyusahkan pula, itu adalah dusta. Kan, kita berdusta mengatakan kita cinta pada Muhammad SAW padahal kita tak mencintai pun, kita tak membantu pun orang miskin, itu dikira kita ni berdusta. Kan, itu yang kedua. Yang ketiga, barang siapa mengaku takut pada neraka tapi tidak meninggalkan kemaksiatan, ia berdusta. Kita kata kita takut pada neraka, takut pada nak masuk neraka, kan, takut dengan neraka ni, api neraka besar ni, macam-macam dah kita takut. Kata kita takut pada neraka, tak nak masuk neraka, tapi kita buat benda yang menjerumuskan diri kita pada neraka. Jadi kita adalah orang yang berdusta. Dan seterusnya yang terakhir, barang siapa mengaku cinta kepada Allah tapi mengeluh di saat diuji, kita dikira berdusta. Kan? Betul satu ayat Allah kata apa? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Dan maksud dia Allah takkan timpakan, Allah takkan uji kita ni pada bukan kemampuan kita. Makna setiap Allah uji tu, setiap benda yang Allah bagi pada kita ujian tu adalah kita mampu untuk mengharungi ujian tersebut. Kan? Jadi janganlah kita kata kita mengaku cinta pada Allah Taala tapi bila kita diuji, kan, kita mengeluh, Allahu Akbar, kenapa aku diuji, kenapa aku susah, Kenapa Leko bertanya kenapa, kan, tapi tak ada perubahan dalam diri kita, kan. Kita mengeluh pula bila kita diuji, kita dikira berdusta. Bukannya kita sayang kita cinta pada Allah, tak, sebenarnya kita dikira berdusta. Jadi tuan-tuan, dekat sini yang kita boleh simpulkan, kan, kenaan empat perkara tadi. Kan, bila mana kita ni yakin ataupun kita ni mengatakan kita cinta pada syurga, kita kena buat ketaatan. Kan, kita kena taat pada Allah Taala, buat ibadah banyak-banyak, ikhlaskan hati, insya-Allah. Kan, yang kedua, bila kita cinta pada Nabi, kita kata kita cinta pada Nabi, nak buat macam mana nak buktikan? Buktikan dengan cara kita sayang para ulama kita cinta para ulama kita, dan kita bantu orang-orang miskin. Kan, jangan hina orang miskin, tuan-tuan. Kan, kita bantu. Sekarang ni zaman PKP, zaman lockdown ni, tuan-tuan, ramai orang susah, tuan-tuan. Ramai yang sahabat-sahabat saya pun, kan, yang diberhentikan kerja, susah, tuan-tuan. Sekarang ni zaman-zaman susah. Jadi kita yang ada kemudahan, kita ada sikit rezeki yang Allah beri, kita sama-sama kongsikan dengan sahabat-sahabat kita, jiran tetangga kita. Kan, jangan kita biarkan jiran tetangga kita dalam keadaan lapar padahal kita tidur dekat air kenyang. Kan, Nabi dah kata tidak sempurna iman jika kita ni tidur dalam kekenyangan tapi sedangkan jiran tetangga kita
tidur dalam kelaparan. Tak sempurna iman kita, tuan-tuan. Kan? Dan terakhir tadi, kita mengaku kita ni cinta pada Allah, tapi dalam masa kita diuji, kita kena banyakkan sabar, banyakkan doa, kan? Supaya apa? Supaya Allah juga yang bantu kita untuk keluar daripada masalah yang kita hadapi, insya-Allah. Kan? Itu saja untuk hari ini, tuan-tuan. Kita sambung lagi pada kuliah yang akan datang. Saya minta mohon doa daripada tuan-tuan, kan, supaya isteri saya selamat bersalin. Masa pun tengah sangat sekarang ni, jadi kita jumpa di online saja, insya-Allah. Kan? Tuan-tuan, saya mohon doa, dan kita doa sama-sama supaya apa? Supaya Allah tarik keseluruhan wabak COVID-19 yang melanda dunia ketika ini ditarik oleh Allah SWT. Dan kita doa sekali. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'maka fi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa 'afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirkafi. Bismillahirmu'afi. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis samaa'i wa was-sami'ul 'alim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal juludi wa zawsil asqam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.